Bisi 25 pungmano rwgwi Rukphai bisi ter palailaikha Self Help Group Sandre Bazar bwkhaksteni Kathalia Chora. Laithangnai 1998 bisini tini hai salchi January yapri thangha mungwi kaisa bwrwi bodol khajakmani. Tini baikhe bisi 25 kakha, abono rwgwi Rukphai bisi ter palailaijakha. O salni pandao kubuni tei kaisi bwrwi bodolni adongjwkrokbo manjakha. Pandao manjakphaikha yapri thangsa bwrwi mothani kasku Ruma Riyang, Rebot Kosai, Mina Jamatia, Rita Riyang, Nirmohon Riyang akosong. Khe abo bungno brangno phano asao, hinkhe chini twi thenai bo animator no bungno phano asajao, hinkhe bungno ba sibrokno twi theye chungo, chune bini kaule lasa lamaya. Akhe wng tongmo bung khalauye tongmo bo ye bungno pho mosto dhonnobad ma rijao, bungno pho khakchangma hambai yaphaio. Hinkhe bune bungle chwrai, chungle hukgra, chini itsa se bungno le khe twi chune. Hinkhe aro bono bungno pho khalaumon bok ye, chungno twi theye tongmon bok ye, mosto khe bungno pho hambai yaphaio. Khakchangmani wngkha bai khe khlung ye bungno pho chwrai hwnba. Chini khlai se sio, chungno twi the se tongo wng bok ye. Mosto khakchangmani hambai yaphaio. Ang pho chini samungno chwng lariyan man bok ye, mosto khe kha ka ye ma tongo. Arang bok ye chwng tre bo samungno wngkha kaham bai bono no Isor no janai ye bo kau no pairi ha do.